rue de Paris ce soir, c'est ça, c'est là. Les chants d'enfants qui nous ont des éclairs. L'orage rôde dans les impasses, c'est leur rôle en signe d'amis. Les touristes portent tous le même masque neutre. Je suis le seul homme à la terrasse du café. Je vacille, je chancelle, chacun de mes pas n'est plus que je suis hors de moi. Ton beau visage déchiré saigne dans le regard des inconnus, l'une à ta voix, l'autre fièvre, ta démarche perdue, impressionnée. Je ne sais plus marcher à mon pas, je ne sais plus marcher sans toi. Où aller? Et pourquoi donc aller? Jamais. J'écoute la pluie me parler de toi. Je vais dans le gris de mes regrets. Mes mains, sa pluie s'oppose et elles tournent autour de moi comme des feuilles mortes. Elles ne supplient plus l'absurdité des gestes. Comment leur apprendre à les plus caresser, comment leur dire de ne plus t'aimer. Elles tournent l'incarnation de ces animaux à la recherche de ta peau. Jamais tes seins, plus jamais tes lèvres. Je suis privé de toi, mais aussi bien de moi qui ne savais que t'aimer. Mon corps, ombre chinoise, sans des poules qui l'ignorent, saignant doucement de la douleur qui ne se dit pas. Sans ton désir, il n'a plus que cette rigueur, que cette raideur, que ce perpétuel cadavre. Jamais la perte des fruits, le tenir des parfums, le velours blessé des violons, plus jamais la vie. Plus jamais nos douces conversations et les rêveries partagées. Mais c'est aimer encore que de te coucher dans mon poème, que de te murmurer tout bas, que je pense encore à toi, malgré tout, malgré moi, toi qui t'en vas, il ne le veut peut-être pas.